Nou gagn lokazion zwenn lemer, Misie Projet, ki'nn apresie sa lide la, inn met a nou dispozision tou sa bann infrastriktir ki nou trouve isi la. E minisipalite touletan partisip dan program sosial pou kalite de lavi de lapopilasion. Solidarite Nasional, Onorab Madam Mireille Martin, minis de la Qualité des genres, du Développement de l'Enfant et du Bien-être de la Famille, Misie Denis Grandport, prezidan de la MACOSS, Misie Gérard Lesage, prezidan de la NATReSA, Misie Ramsamy Bentipillay, Special Advisor au bureau du Premier ministre, distingués invités, mesdames, messieurs. Je vous souhaite la bienvenue dans la cour de l'hôtel de ville et je tiens à entendre mes remerciements à la MACOSS pour m'avoir invité à participer à cette activité, le Walk for Dry Day 2011. Je voudrais saisir l'occasion pour féliciter la MACOSS pour avoir pris l'initiative pour organiser cette marche à travers le centre-ville pour conscientiser les habitants de notre ville et du pays tout entier sur le danger qui les guette. La conscientisation est une des mesures laquelle nous devons mettre l'emphase. À cet effet, nous devons mener campagne pour que nos citoyens prennent conscience de l'impact de la dégradation de notre société. L'alcool continue à faire des victimes dans notre pays. L'alcool n'est pas seulement le problème des autres, c'est aussi notre problème à nous tous. Aucune famille n'est à l'abri de l'alcool qui fait des ravages dans toutes les couches sociales, y compris parmi les femmes et les jeunes. Nous, à la municipalité, nous apportons toute notre aide et notre collaboration aux organisations pour qu'elles puissent mener à bien leur travail de conscientisation et de prévention contre l'alcoolisme. Je suis certain qu'ensemble, nous pouvons trouver des solutions. Le gouvernement, le secteur privé, les ONG, les forces vives, religieuses doivent travailler ensemble, libérer notre pays de l'emprise de l'alcool. Au nom du conseil municipal et en mon nom personnel, je remercie la MACOSS pour cette belle initiative et je leur souhaite bonne chance et très bonne continuation à tout membre de cette association. Merci de votre attention. Son Honneur le maire de la municipalité de Beau-Bassin Rose-Hill, Monsieur Norbert Froger, mon collègue et ami du Parlement, Madame Sheila Bappoo, ministre de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale, Monsieur le président de MACOSS, Denis Grandport, le président de la NATReSA, Gérard Lesage, Monsieur Ben Bentipillay, qui est Special Advisor au bureau du Premier ministre, Mesdames, Messieurs, tou bann dimoun ki la azordi, bann reprezantan d'ONG divers e bann manm de la sosiete sivil. Dabor, les mo remersie la MACOSS pou linisiativ ki li finn pran zordi pou mark enn premie fwa dan listwar enn Dry Day dan Moris. Nou, mo tenir a, nou aplodi zot enn kou, parski se enn gro travay ki finn fer. Se vre ki nou, o nivo mo minister, nou vreman, vreman konserne par seki apel lasosiete e lafason dont lasosiete li evolie. E peti a peti, kan nou get lamanier dont lasosiete pe evolie, kan nou gete ki bann danze ki ena dan lasosiete, ki get sak manm de lasosiete, nou trouve ki enn bann fakter le pli inportan, sinon le pli danzere, parski o depar li paret bien agreab, me apre so konsekans vinn bien grav, se lalkolism. E lalkolism zordi, mo kapav dir li cut across tou, tou, tou kous sosial, tou tip de personn osi. Ki li misie, ki li madam, ki li zenn, ki li mem zanfan zordi, touse par le fleo de lalkol. E fode pa nou krwar ki lalkol trouv li zis dan bann pos de povrete selman. Dan bann high society osi, zot pran sa, koumadir, enn socialization, zot koze ant zot, me apre, kan inn koumans bwar enn ver, de ver, trwa ver, koze la sanze, lerla mem ki problem leve. E pou nou, li retonm lor nou minister, le ministère de l'Égalité des genres, du Bien-être de la Famille et du Développement de l'Enfant, parski se bann pli vilnerab lerla ki pey lepo kase an premie. Ki li bann madam ki soufer de la violans domestik, ou mem di harcèlement verbal osi, parski fode pa nou bliye ki kan enn dimoun inn sou, ena defwa, lerla mem li gagn plis toupe, li koumans koze, li dir tou sort kalite kiksoz ki, an tan normal, li ti pou reflesi de fwa avan li koze. Lerla mem ki bann zanfan osi abize. Lerla mem ki gagn bann problem o nivo de violans pou bann zanfan, pou bann zenn, e ena bann degradasion, seki nou apel enn degradasion de mœurs. Parski bann vie dimoun osi sibir le contre-coup de tousala. Donk, tout lasosiete an zeneral, li afekte par sa bann fleo de lalkolism la. E mo kontan ki mo trouv le Shop Owners Association ki la e ki atraver so prezidan inn koze taler la. Parski se vre ki sak manm de lasosiete sivil ena enn responsabilite vizavi le fleo de lalkolism. Kan enn zenn rant dan laboutik, ki li demann enn boutey labier, bizin kone ki laz sa zenn la ena. Bizin demande, pa nek zis done, dir mo ti krwar ena 18 an. Ena enn sertenn responsabilite ki bizin pran. Ena enn sertenn responsabilite osi ki bann paran bizin pran vizavi zot zanfan. Ki pou ansegn zot de le debi ki lalkol se enn zafer danzere. Parski kouma lasigaret, kouma ladrog, li kapav amenn boukou, boukou maladi, boukou, boukou fleo. E le minister de l'Égalité des genres, li bien konserne par sa. Mo kone ki le minister de la Sécurité sociale osi, across the board, li konserne par sa. Ena le minister de la Santé. Kan ou reflesi ki kantite, ki kou le pep de Lil Moris pe bizin peye akoz sa bann problem dalkolism la, ki li le lindi kordonie osi, ki kout a lekonomi boukou, boukou darzan, se bann zafer ki nou kapav evite. Parski nou bizin responsabiliz bann dimoun vizavi lalkol. Ki li o nivo de lakonsomasion e ki li o nivo de bann danze ki li kapav kree. Parski se vreman, vreman inportan. Mo kontan ki nou marse nou tou ansam, ki nou fer bann dimoun dan lavil aware de ki nou pe rod dir kan nou pe dir pa aste, pa vande, pa bwar lalkol pou enn zour. Nou demann zot fer sa. Me apre osi, nou pe demann zot osi responsabiliz zot mem vizavi lalkolism. Parski kan nou get bann sif, e bann sif mo'nn demande, e mo'nn gagn sa avek Natreza, donk mo permet mwa, on dire, dir sertenn sif, pou mo pa fer erer, les mo get mo papie. Kan nou gete an 2008, par rapor a lakonsomasion bann madam de lalkol, hein, e sa, mo bizin dir ki enn fenomenn ki li pe vinn de pli an pli inkietan pou nou o nivo di minister. Finn ena 234 madam ki finn vinn raport zot mem dan bann sant parski zot pe gagn bann problem dalkolism. An 2009, 235. An 2010, 221, e de zanvie a zwiye selman, finn ena 143 deza. E o nivo de la CDU kot nou, finn ena enn zanfan ki finn raporte pou etan sou linflians de lalkol e kot li pe soufer bann problem dalkolism. Me tousala, se bann sif de tro. Parski kan nou trouv 200, tousala, nou kapav dir par rapor a lasosiete morisienn, ena 1.2 milion, 200 zis. Me se pa sa. Se bann dimoun ki vinn raport zot parski zot konsian zot ena enn problem dalkolism. Bann dimoun ki kontigne, ki pa konsian ou ki refiz pran konsians ki zot ena enn problem dalkolism, li boukou, boukou pli nonbre ki sa. Bizin miltipliye par trwa, bizin miltipliye par kat, bizin miltipliye par sink parfwa. Parski souvan, premie zafer ki enn dimoun ki konsom lalkol pou dir ou, dir, "Mwa, mo pena problem ek sa, mwa, mo kapav kontrole." Me toultan, samem ki nou bizin met dimoun okouran. Kan ou pe kondwir, kouma Ben Tipili inn dir, ou ena enn responsabilite non selman vizavi de ou, me vizavi de tou bann dimoun ki ou pou krwaze lor semin kan ou pe kondwir. Ti bizin, mwa, mo panse, met li obligatwar pou bann dimoun ki kondwir, ki pran volan, pou zot pa bwar kan zot pe pran volan. Sa ti bizin enn zafer ki vreman nou bizin amene. Parski koumsa, nou kapav met li pou ki dimoun responsabilize par rapor a lalkol. E peti a peti, nou amenn bann mezir ankor koumsa. E mo kontan ki lasosiete sivil zordi, mo ti pou demann zot aplodi zot mem pou zefor e letan ki zot inn done pou vini, pou vinn kapav ekout nou, me anmemtan konsiantiz Lil Moris dan son antie. Bann media pou la pou raport bann evennman ki'nn deroule zordi e ki bann dimoun inn dir, me anmemtan zot, zot la pou zot montre ki vreman zot konserne par sa, e ansam, avek mo minister, avek minister Madam Bappoo, avek le gouvernman de Maurice, nou bizin fer an sort, travay pou fer an sort ki lalkolism se nou, li vinn enn fleo di pase. Mersi. Personne présente. Tout d'abord, ça fait moi beaucoup de plaisir et mo dir enn gran mersi a Makos pou linvitasion de ce matin e kot so finn ena lamars e ki nou demar lamars ansam e ki nou ariv isi e la nou ena bann mesaz bien inportan ki pe pase, me le tout, c'est le sujet du jour, c'est le Dry Day, journée sans l'alcool, pa aste, pa vande ek pa bwar lalkol omwin enn zour. E la, mo tann Misie Denis Grandport koze, dir ou, li oule ki sa evennman la, li vinn enn event regilie tou le lane. Sinserman, mo panse, enn fwa dan enn lane, tro tigit. Enn fwa dan enn lane pou dir nou pa pran lalkol, nou pou sansibiliz pa pran lalkol, mo panse bizin repete bien souvan, li bizin vinn enn kanpagn nasional, li bizin regilie lor terin, e bizin le nor, le sid, les, lwes, e tou kwin de lil Moris konpran mesaz ki nou pe done, parski li tous a tou dimoun, tou dimoun, ninport ki kous sosial, ekonomik ou retrouv nou, ninport ki laz ki ou ena, parski mintnan pe koz ou lalkol o nivo de la zenes, pe dir ou le de sex, lom e lafam, ena enn problem de feminizasion de lalkolism parmi bann madam, bann konsekans bien pa bon. Nou bizin sansibiliz, nou ena Misie Benty Pili ki avek nou, mo'nn oubliye adres ou o debi, me kanmem, nou apresie lor nivo de la sekirite routier, ki problem ena, li fek dir ou bann sif, de milie e de milie pandan le 30 an ki li dan le servis, de bann dimoun ki perdi lavi par aksidan fatal, par exse dalkol o volan. E ladan, li fek pe dir mwa, nou ena enn kanpagn nou bizin fer osi pou ki tou dimoun ki lor larout, e mem bann dimoun ki marse, bann dimoun ki pe kondwir, osi ed bann personn avek enn andikap ki lor semin, ki pe marse, ki pe traverse, e kapav ena enn pe vini avek so vites e lalkol, e lapov personn avek enn andikap ki nou bizin et akote li pou donn li enn ed, be li pena ed e kapav et bann gro problem. E kouma mo koz andikap, mo tenir a felisit sa kamarad ki akote de nou lor enn sez roulant, se Kamlesh Patel. Tou dimoun ki swiv televizion, Zee TV, e ki get Dance India Dance, zot tou kone se ki sa sanpion an la personn de Kamlesh Patel ki a Moris e ki perform a MGI plizier program, e mo kontan ki li vinn asosie parski li dir ou li, li pa enn personn andikape. Sa se gran sa, nou bizin frap lame pou zot. He is not a person concerned in the disability sector because you said in your speech you are not someone disabled. Li ena bann konpetans boukou plis ki nou, nou normal, nou sanse. Me li ena bann konpetans boukou plis ki nou. Avek Denis Grandport, nou ti swiv sa MGI samdi swar, e nou kontan ki li vinn avek nou, parski lavizion di Premie Minis, le program gouvernmantal dir nou, nou bizin enn sosiete inkliziv, personn pa marzinalize, e tou program ki nou fer, ou trwaziem az, senior citizen, ou andikape, ou lapersonn normal, ou bizin dan kanpagn, ou bizin dan kanpagn prevansion, e la kan nou koz lalkol, nou bizin ena sa osi inportan. Inportan pou dir ke Makos finn ena enn lide zenial, enn lide extraordiner pou organiz le Dry Day, journée sans l'alcool. E mo bizin dir enn gran bravo a bann inisiativ de la Natreza. A enn lepok, kan mo ti a la Sekirite Sosial avek la Natreza, nou ti pe fer boukou avek Misie Lesage e tou so lekip de la Natreza. Mintnan, ena Misie Lutchman e tou ansam. Me nou bizin doub zefor ankor pou kapav dir non a lalkol. E mo rapel toultan lakanpagn ki Natreza ti lanse o nivo bann zanfan, pou ki bann zanfan dir a zot gran dimoun, a zot bann paran, be, kado ki ou kapav donn nou pou nou laniverser, be dir non a lalkol. Pa fer sanblan koup gato laniverser pou zanfan 2 an, 3 an, la, labouzi soufle, ray, bien bon, ray. Apre tou zanfan enn kote, boutey pran plas, e lalkol ki koze, e lafet termine avek lalkol, e bien souvan gagn bann problem, bagar leve, konfli, tansion, tense, e kouma Mireille dir, kan ena lalkol an exe, ou pa mezir ou bann mo, ou panse ou pe gagn boukou kouraz, ou kapav dir ninport kwa, me an dizan ninport kwa, li osi bles ou vwazin, ou vwazinn akote de ou, e parfwa ena bagar, ena bagar, e bagar vinn agresion, agresion, violans, ena lamor, ena tou. Alor, sesi di, nou bizin kontigne, sa program la, li enn program ki tous a lekonomi, ena so bann efe ekonomik, ena so bann efe sosial. Ekonomik, parski bann dimoun ki vinn viktim de lalkol, a se moman la, ou bizin met enn bidze spesial pou sa bann personn la, pou kapav reabilit zot. Ki dan bann ONG, ki dan bann ONG, ki bann personn sou lalkol ki agrese dan lafami e ki lerla zot ena bann aksion legal par lapolis, partou, zot bizin lakour, zot bizin rod avoka, zot bizin tou sa, e zot bizin larzan, savedir li ena bann konsekans ekonomik, e enn personn ki pini divan lazistis, li ariv dan prizon, abe dan prizon osi, laba bizin swagn li, ou bizin donn li so manze, ou bizin okip so fami, bizin vinn sekirite sosial, bizin dimann enn social aid pou lavev, pou lepouz plito, pou bann zanfan. Donk, li ekonomik e li sosial anmemtan. Minister ki Mireille Martin pe pran kot mo ti ete la pandan le 14 mwa, finn ena enn gran letid ki'nn fer par le Mauritius Research Council lor bann problem de violans domestik, e dir ou ladan, dan bann resers, premie rezon ki ena violans dan lakaz, se lalkol. Se poukwa ki mo dir bann program koumsa, li tom bien. Nou bizin met boukou pake ankor lor laprevansion. Tou seki e fer bizin koumans par laprevansion. Lerla Minister Lasante, Minister Sekirite Sosial, Minister di Zanr, Shop Owners Association, Minister Finans e bann ONG, nou tou pou ena bann meyer kondision pou nou kapav amenn sa kanpagn la. Li bizin enn kanpagn integre, fode nou tou ansam, me MACOSS ki lead, parski MACOSS li regroup tou sa bann ONG la, e sa aksion la, li bizin kontigne e li fer, li donn bann rezilta kot nou kapav redres sa exe dalkol lor terin. Parski pena ler, vouzot, ena dimoun li koumans lazourne pa bwar. Ena li al terminn aswar parski li'nn dir li'nn tro strese enn lazourne, li'nn fatige, bizin mouy lagorz enn tigit, sa pou donn li enn ti lenerzi pou li kapav, kouma dir, manze, dormi bien, apre li repran landime. Me ena enn lot bann, zot koumans lazourne mem ar sa. Mo krwar pli tar MACOSS bizin koumans panse, fer enn bel rasanbleman lematin, fer enn alkol test, dir misie Bunty pou li ed nou, nou gete gramatin, gramatin mem la, alkol test ki done. Nou bizin serye dan lapros, nou pa kapav vinn fer bann gran deklarasion, me enn par enn ant noumem, nou pa krwar ladan, nou pena langazman pou fer sa travay la, nou zis vinn dir li, parski for the sake bizin dir li, me noumem, nou pena okenn porte, nou pena okenn valer pou nou kapav ede, kouma dir, pou fer konbat sa. E sirtou o nivo bann zanfan, lazenes, se enn bel problem de lazenes an se ki konsern konsomasion dalkol. Le kontrol di kote lapolis, di kote Minister Finans, di kote bann Shop Owners Association, nou kontan, nou trouv zot tou rant dan sa foule la, me ena rol de paran, bann paran bizin bien sansibilize, parski granper, granper, papa limem, ou mama, pa kapav zot mem antan ki responsab de lafami, donn kas a enn zanfan e dir li al laboutik, to amenn de topet pou mwa. Mama la mem pe dir li, papa la mem pe dir li, granper la mem pe dir li, vous autres, be ki kanpagn pe fer? Li pa posib. Ledikasion koumans lakaz, ONG, li partner ansam, gouvernman li la pou kre bann kondision e donn tou bann oportinite ki bizin. Mintnan, bann ONG pe epole boukou par enn, nou ena CSR, nou ena bann lezot item bidzeter dan divers minister e kapav gagn bidze anplis, me se proze ki bizin, se travay ki bizin fer dikote de laprevansion e dikote de ledikasion ki ena pou amene o nivo lagrann kominote, lagrann fami morisienn, pou nou kapav aboutir a nou objektif, vedir gagn enn sosiete kot vreman dimoun viv dan lerespe, bien, e respekte tou bann mors. Nou tou, dan tou relizion ki nou ete, dir nou, nou bizin konn viv kom enn fami senn, enn fami ki ed so pei pou travay, pou progrese, an koumansan par so prop fami. Donk, MACOSS, se enn organizasion nasional ideal pou amenn sa program la o bon por. Mo swet MACOSS tou le meyer. Mo kone ki sa lane la, zot ena bann gran evennman. Lasemenn dernier, mo'nn gagn enn gran diskision avek lekip de la MACOSS, Misie Ram Noukari e le prezidan, Misie Denis Grandport. Zot vinn koz mwa zot bann proze. Be sa, se bann proze ki mo mem mo krwar kare kare ladan. Mo enn gran partizan di partenaria ONG e le gouvernman. San ONG, nou pa kapav fer nou travay. Alor, mo dir zot, al de lavan, e la zot pou vini, parski mo fini donn green light dan mo minister, donn tou le sipor pou zot poz zot premie pier e zot met sir pie zot headquarters pou la MACOSS, ki pou vinn osi dan lankadreman di gouvernman, NGO Academy, e la MACOSS pou ena lasans kot limem, li pou rant avan gouvernman mem lor terin e met sir pie so headquarters. Alor, tou sa pou donn nou lokazion pou koze ankor plis. Laformasion bien inportan, mobilizasion bann ONG bien inportan, gouvernman bizin zot e nou bizin travay ansam, me misie, madam, lazenes, e nou prodwir sa sosiete ki nou pe dir la. Mo ti bizin dir enn ti mo o debi, mo'nn rat li, me kanmem, mo tre solider e mo prezant tou mo kondoleans a lafami de Youssouf Dohou ki nou'nn arive perdi. Mo pa ti kone yer, se matin ki mo'nn tann dan radio, me lemond des ONG perdi enn konbatan sir le terin, parski mo konn so langazman dan so bann program o nivo de so ONG, SOS Poverty, me mo panse ena boukou ankor ki'nn deza pran le semin de SOS Poverty, e pou nou konbat seki e de lapovrete, nou bizin capacity building, nou bizin laformasion. Alor, ansam lor sa semin la ver la destinasion d'enn Moris boukou pli senn.